Bonzour, bann frer ek bann ser. Wikenn dernyen, mon krwar Vandredi pase, ti annan en msye, ler ti pe kit Sesel pour ale, lo airport, i ti ganny fouye par zofisye custom, mon krwar sekirite, dan son sak. E sa ti pe pase lo social media. Kot sa msye ti pe fer diskisyon avek sa zofisye ki pe fouy dan son sak. E mwan, sa sitiasyon, mon krwar sa zofisye pe fer son travay. Nou konnen pour dir letan ou pase airport, ou pe ale, menm letan ou vini, ou bezwen ganny search. Ki en prosedir normal. Petet sa msye, avek son fristrasyon, in pran lakoler ek sa zofisye, me sa zofisye, i annan en travay pour li fer, i annan en bouse manze pour li proteze, alors i bezwen delivre. Mwan, mon pa ti kontan ler mon ti tann sa zofisye pe koz koumsa, endividi pe koz koumsa avek sa zofisye. Me toutfwa, en fot in arive, me sa zofisye in fer son travay. Mon dir li kontinyen fer son bon travay, parski sa i prosedir. Akoz si in al Lafrik, ou tir depi ou soulye, ou soset, pa sa Addis Ababa an konparezon. Ou fer menm legzersis, zot fouy lo ou. Zot duplicate travay, ou fek sorti pas dan en gate, ou pe al pas dan en lot gate, ou fer sa prosedir. Alors, mon krwar nou tou nou devret annan en pti pe konpasyon pour sa bann dimoun ki pe prezerv zot bouse manze. Akoz zot bouse manze i a risk. E pour annan kontrol dan nou pei, sirtou lo sa zafer drog, akoz nou konnen ki lefe i fer dan nou sosyete. Mon pou al en pti pe pli lwen, pour mon kapab elabor lo keksoz ki'n pase. Pa lenvantasyon, keksoz ki'n pase, pour mon montre ki mannyer lavi sa bann dimoun i vin pli difisil ki travay lo kote sekirite pour pei. Avan eleksyon, Prezidan Larepiblik ti fer en deklarasyon dan en kanpanny ki ti pe koze lo televizyon pour dir dealer i en viktim. Zot osi. Mon bann frer, annou ekout sa byen. Mon'n al fouy dan mon diksyonner avan mon vini pour mon ganny en lide egzak. Dealer, son meaning i konm swivan. A person or organization whose business involve buying and selling things. Sa i enn. Nimero 2. A person who sells illegal drugs. Sa i sa de leklersisman, definisyon dealers. Eski en dimoun ki pe fer tranzaksyon aste revann i en viktim? Eski en dimoun ki pe vann drog ilegal i en viktim? Me Prezidan Ramkalawan, letan ti pe al dan eleksyon, ti servi dealer e ti dir dealer i en viktim. Si dealer i en viktim, sa ki fimen, sa ki pe pran metadonn ozordi, ki zot ete zot? Ki mannyer nou pou donn zot? Ki non nou pou donn zot? Si dealer i en viktim, ki mannyer dealer pe anmas tou larzan malere e i pe sponsor politik dan sa pei? Apre ler dealer in fini ganny servi, dealer i ganny chase. Mon bann frer ek mon bann ser, eski sa lipokrizi i akseptab sa? Eski sa lipokrizi i merit ganny pardonnen sa? Ou sa dealer ki war ou ozordi latet pa anpe, ki war ou pa kapab fer ou tranzaksyon anymore. Ki mannyer ou santi ou, ou ti ganny dir pour dir ou en viktim? Ler ou en viktim, eski ou devret ganny chase? Ou sa dealer ki'n donn larzan pour COVID dan fon ki Prezidan in ouver Labank Santral. Ler ou ganny chase, sa ou rekonpans? Malgre ou pe fer tranzaksyon ilegal, ou pa santi ou'n peye pour ou ganny harassment? Ozordi, si dealer in pran en lelan kot zot krwar zot ti entousab, se akoz zot in ganny dir zot en viktim. Dan en lakour, si en piti pe mal fer, eski ou pou dir li kontinyen kas lakaz? Kontinyen pa kontribye pour manze? Eski ou ekspekte zour ou dir li kontribye pour manze, pa i pou vin dir ou pour dir ou'n deza dir li pa bezwen donn kontribisyon pour manze, ou'n soutir li? Eski dan lakaz pou annan lord? Mon bann frer ek mon bann ser, mon pe met sa devan, ou konnen akoz? Mon war tou sa bann zafer ki pe arive ozordi, se konsekans sa ki'n ganny fer ek sa ki'n ganny dir. Ozordi nou annan dezord dan sa pei. Ozordi nou annan problenm ekonomik. Ozordi nou annan COVID. Me sa eleman kot drog i konsernen, kot nou war lotorite pe tay dan tou montanny aprezan, pe pran larzan ek dimoun, pe fer avyon pa ale, pe deport dimoun. Konnen akoz? Mon bann frer ek mon bann ser, soutire pour ganny faver, pour ganny pouvwar. Mon pe dir sa akoz sa i en fe, napa personn demen ki pou vin dir mwan pour dir sa ki mon'n dir, mon'n anvi kritike. Mon kritik i for ozordi. Akoz nou'n ganny anbete. Seselwa in ganny anbete pour zot vote pour met en sistenm ki'n servi tou sort mannev visye, bandisite pour zot vin o pouvwar. Ozordi, ler nou annan sa bann dekadans, nou bann dimoun dan sa pei nou war nou pe soufer. Mon bann frer ek mon bann ser, mon poz sa la. Sa ki a kontan, i a kontan. Sa ki pa kontan, pa kontan. Selman tou laverite ki mwan mon'n koze. E sa laverite, personn pa pou kapab bare. Pini mwan mannyer zot oule. Mon la pour sa Sesel ek tou Seselwa. Bonn zournen, mersi, orevwar.